TTA DC song barewa Ramchandra Ghat constituency ni batani James Teburma kaplai ongmani yaklono gong khor amseni khoroksa mokolnu gyate khoroksa kokmanya shiklinu subhasu khlaika Ashlo Koksanan Tangu 12 Ramchandra Ghat Asok Thani Batani kaplai engne James Teburma shaka TTA DC ni chongmari ni bagai campaign khlai furo gongkhor kamio phaimani yaklo shaiman ka khorongni shiklini kok Afro kok rojak tongmani haikeno charshlo kaplai ongmani yaklo gongkhor kamio thangoi ha khorongni subhasu rokha Hambai maro joto rangsakti lukusong, especially ani rangsakti Ramchandra Ghat constituency ni joto khaka ham lukurokno miya hai chalo amsake hamjak mong rekha amsake support mankha tini total 25,471 the vote cast mani bisingo borok ano 20,800 plus vote rekha ar je BJP always no sini land rights ni birut kok sanai political rights ni birut kok sanai basani birut kok sanai borok no matro sung 2650 vote baino sung simit khai rekha abo joto lukurok ni hamjak ma haisi am bagai angani rangsak ni Ramchandra Ghat ni joto luku songno blai ke khabai khukbai hambai maru and media sok ni bisingti ang 30 tarik March kaisa kok samani tongo I gong khoro je pro sing campaign khai tongpru ani manai Rebika te ani manai sini khumbar borong ni noga ang phainai hinai je dino ang applying nai tik next dewo that means dini hai sal 18 April phainai hinai ang kok mani dina ang boroi phaima laikha ani torof theke je manmani ang ese bongni dara angai borno chuba phakya tai o chuba mani omsbai thakgla baskani salo ani halo relationship borok bai ese nukhungni poribar nge ang basaja baskangni salo borok rotebo yak chuba phainai nai phainai tai kobo korongoi tongnai haisi blai ke hambai maro haisi obono sini khlaijak thai baskangni salo ba haitebo challenges sini tongo jaga o hamya chaya borok sung bahike naikol nai jaga o lama hamya tei manengya aborok no sung bahike chuba nai ini obo hai samorok ni bagino bubagra ha bubagra no bang blai khabai khukbai hambai bini hamjak mung bini support tai boana je sebrmani 12 Ramchandra Ghat constituency samong thangnani bagai bini ang applying mani pore ha bubagra no hambai ruwi je bini imang tipra sarok no thansa khainani tipra sarok no chubanani tipra sarok ni bial ni taimo basanani abo ang tini samong first step khaimama bagai ang blai ke tongthokjak tai ang sini team rok no warriors rok blai hambai maro especially tabuk sini brother Rupo jaga tongo sini brother Ritan song tongo TWF ni leaders sok tongo sini MLS EM sini joto warriors rok tai o parao naikon tongo sini brother Pranab DC chairman sini brother Deepak tai joto sini leaders rok khoroksa kai angnalia tai bo sini warriors rok tongo blai ke active borok no blai ke ang hambai tai proud feel khayo je abo hai asak strong team dofana hamjaknai team no manmani bagai baskangni salo o samong je khaijagya bara tongmani yem ni bo tongmani abrok no sung khlaine ang yem bai bo continuously kok salai tongo te sini MLA sab bai bo kok salai tongo baskangni salo sini o khlaijagya bara rok no sung khlaine haisi Kwai ni shime biplom ni kok thum chini khorang